hi. I gal taktak ngaihsun leng nainganzi gen hi keng. I gam hong dote sangin ah i minam hong valhtum nuamte pen do zawk ding kisam hi. Zomite pilvang ni. I gam i lei khawngte pen i tentenna gam, America te leng i gam hi lel. Gam pen thupi lo hi tuan kei. Gam hoih a teng lecin na gam hi, Washington na gam hi lel. Ahi hang nam ni hong susia nuamte do masa in. Halleluiah. Tua pen Israel-te gal do zia ka gen nopna hi. Tua ahih manin ah tuhun in ah, i tanglai i pu i pate in zong bang hiam cih leh Meiteite tawh na kido mun mahmah in khat gen ning. 1875 February 19 in ah Khonayat taihpuai Meiteite tawh ni sagih kidona om. Tua ni sagih pen Kam Hau Uk ci-in ei Zomi tawh a amau hong kuan ciangin dawi ai zang. Phuisam san hong pai uh. Tua pen na thau hong suak kenteh cih khawng tampi tak hi in tua tawh hong chingcheu. Ei zah sangin tampi tak hi in ah. Tua hong do uh ciangin ah kha hong teng suksuk in a khuakhua khai hong tuh suksuk in Meitei i cih khawng pen amau khai ci a man Meitei kici ei. I bala kipanna tampi tak. He. Tulaitakah i muite khawng zong Myanmar lam a lam pan i ngah zaw kai ve. Tua bangte hong luah suksuk uh ciangin ah a hoih lo khat, innpi paizi Pi Nial Cin a cih maw, a mel a hoih mahmah ukpipa zi pen amah a mawhpih nuam pen amau teng kituh masa hi liang ahi ve. Aisan masa liang, tua zah donga mi hong bawlsia nuam maw? A lipkhap huai mahmah. A tangthu bu khawng sim leng bel a pi lasak laphuah khawng zong tampi tak om maw? Ka duang pen amau, tua bang aisan cihna khawng tampi om in cin. Ngaihsun lecin ah minam hong valhtum nuamte in ah i gam khawng hi lo in ah minam pen i minam i numei i pasal a kipan na tampi hong susia nuam pen hih pen khanin khat na hi ahi ve. Tua ahih manin ah ei mite do dan pen ei kitawm Tedim inn 300 bek hi in bih in amau tawm lua mahmah ahih ciang ei lamte pen khuak zang bilbel. Zan a a zia Meitei innkuansukte 3000 pasal cingteng. Ei pen inn 300 tawm lua. Tua pen Tedim tak singkungpi a pang metin zan sima hal in ah a 10000 tampi kuang ahih ciang, aw, Tedim ten zong galkap hau mahmah ve e ci-in hong lut ngam lo. Sai ve, lawmten khuak tai mahmah ahi ve. Tua tampi tak tawh a zaknop i tangthu om in cin ah. Tua leh tua bang ra hong um cihcih nang thei lo. Tuikhang lai Meitei gun pen lei bawltawm in hong kan un hong um cih takte tam lo mahmah uh. Pu pa ten cih nang thei lo in, minam pan ah Sihzang lam pan zong hong huh ding kuan pahon khat om ci na maw. Hi na kipawlkhawm. Mualbeng ukpi pan a kip a tuamtuam khawng hi na. Tua laitakin ah, mangpipa, Meitei mangpa pen, Sahei mual a kici ah om, tua lai pen thau a omte hangin tua mual pan amah ding in ah gal en a om. Tua laitakin tangthu a thei, keisa thei zaw dia tampi om ni in ah, Santak ah Pu Eng Tual le Pu Za Tual a kici in ah pasal cin va kuan ve en in ah, Pu Za Tual a cihpa in ah tua om pen thau na kap uh leh tui lut ding hi, suak lo ding a cih pen sin phot teh cin min sialsa nuaipa kap le kha in ah gun sungah kesuk in tua a mangpa zawh ciang a dangte nauhso. Meitei gun ah a kia bekbek zong a tul val dingin gen ahi. Hi na, lampi bang a tai uh ciang a va kakte bang a tok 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 a ci kaute a pelman ka pa tapa a ci in zau ahi ve. Oi lo man a se mahmah a va satte zong ka pa tapa ci ve. A tai na nak tai lua tunpi khuaipi kua sikhan khuai in pet mangai ciang a ka lai a thopite nangawn uh kithuak zo kei ei ci lai ve. Pasian in no Zomite hong huh dan, khuaipite Israelte mah bang thopite hong huhsak hi eng uh ei. Hong angvan mahmah thei ding hi hang. Pasian a ding i kalsuan leh Topan thupha hong piak loh phamawh minamte hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah kap kul loin nauhso in taimang in ah 3000 ah 2000 tangmang a vekpi in si in ah ciah kik uh hi. Tua manah Pu Za Tual in la sa hi ve. Hang kisasak ciang tei mei, keimah bang hang phu kei ngei. Keimah bang hang phu kei ngei, gun lui-ah nang bang diang hi. Nang bangin gun tui sungah diah zia ding. Pasal vai mahmah hi. Zomi sungah a si ngam tua bang i om man hi. Tuhun ciang bel ip sungah a guang ngam zong tampi om kha mah in cin maw. A si ngam biakna sungah i zong, neingan hi zong kitampi a kisam hi mawk veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangin ah hih pen David in amah na zawh tak ciangin Philistine te a vekpi in taimang a, amau le amau zong kisukha sih mah bangin, tu-in ah Topa Jesu singlamteh tung hong sih manin ah dawimangpa guallel a, a sih ding laitakin ah gualzo zong kisa mah inteh, tun singlamteh tung tai zaw mah galkapte zang a tuamtuam hi ding hi. Ahi hang sihna hong si in, a sih khit ah hong thawhkik ciang dawimangpa tu dong ciang guallel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa na khempeuh zo hi.